Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, inte ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 9, versikulo 20. Nabara ko ma ti panagiinayat yo kas agkakabsat kan Kristo. Kat naraggat kayo amang ipakita iti panagraam yo iti maysa kan maysa. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Oy, Ted, agsarita taman? Apay, manong. Nagkunakan ka nga i-chat mo ni Charmy, ha? Ha? Awanan kakit di itibain. Ne, apay dumanog kalatan ngay. Among nga agar-ara maki ni Charmy? Ngam i-chat mo pa ilaan? Di ko nam siguro. Gaputain na una ka. Saan ka alabanan, ha? Ay, sumartan kayo ang kapsat! Saan kayo ang pa? Lakay! Umay ka man ditoy! Ay, nangayab kami ni Titanod ang naganawa kada Vince and Ted. Jakun maanawa ida, talakaya kaon. Aging ga kadiita ababaroda kat agap-apadalata? Ay, dandani inal daw Itay, nagdinanog da. Amuda nga umay ka, isuapi manaw daadagaws. Kat napananda nga rodan. Jaka mo Ay na, mapandaman aginuman na. Ay, nakarkaro man ang agulo ti mapasapak no sumagput na dito'y balay. Isumat lagayam nga abot-abot dayta sa wali a diding. Saan min nga mo ti aramiden mi kadagita kakabsat mo, anak ko? Tila pagap-apaan da. Basit labanag, padakelenda. Anto'y paitiin na po'y, mangan ka. Nagawid ka din day di Vince. Na, Vince kung kunamlatan kat manong mo day jay. Awan ti kabsat ko abastos. Kaano kayo kadiayang agkapyang agkamsat? Iti uray ka ano man. Saan ang mapasamak dayta, nanang? Sika ti ububing, sika kumanti ang pasensya ka ni manong mo. Gaputa siyak ti ubing? Saan ang mabalin? Asyaklatan ti agpaspasinsya? Bakit kanla kay kami ganita tangyaw? Agbalbaliw kayo kumamutan. Ne, apay asyak ti pangibagaan yu iti kasta. Dayjay a Vince ti pangibagaan yu. Ay, manang. Vince, nasaya atay may ka dito'y balay. Nabartag kan samot. Ako nakainom maklat basit. Apay anaginom ka manan. Manan? Itaklangan na ginom, manan. Ngala, ingka maturog, tapno mausawan ka. Kalpasan na, agsarita ta. Anya manan ti pagsaritaan taya. Kung tanak ka di manan, manan. Panagsasik ka manain. Nasken amang tangdan tayo iti katulungan tayaw. Ibagam ken ni Vince, taumay naktulungan nga agtalon. Apay asyakla ang timapatpatudon. Amumait, asaan na akaimaad ti agtalon. Tadya agmaniho iti tricycle ti kayat na. Rumbeng laang nga rod, ako kwaktulaang ti talon. Ipatawid yu laang kanyak. Pati ka ditawid yaw ket pagapaan nyo pa'y. Kat no nagsadot day di Vince, di na pa'y kayat abumaddak dito'y talon. Isu at tila ang ipatawid yu kan kuana, kat ti tricycle nga ipaspasada na. Aldaw kaya man, manang. Nagawid ako na. Saan ka pa'y nga gawid? Tagsarita tapay. Anya man ang tipagsaritaan taya. Di ka na yun, apanagap-apayo kan ni Ted. Isumot ngamin, manang. Kanayon nakarurodan. Noon niya ti jakayat, isumot ti aramidan na. Sika ti inauna. Sika kumamot din ati makaamong agpasensya kan kuana. Kanayon lata na siya. Amukmat ket, nga isulat ta ti ayunan nyo. Saan ka nga agsao iti kasta, Vince? Rumbeng agdinanggay kayo kan ni Ted. Kat agtinulong kayo, gapu tada kayo ti kadkadwa dananang kantatang iji balay. Nangatukit di ati pride day di atao, manang. No adaman nas ka na bagbagaam, iso, sana siya. Bakit,
Ayan nga, dagiti agkabsat. Inayabak mo't idan. Amumot asandang agsango ang mga dagijay. Aga padalakit de dito isangwanan tila misaan. Maanawam nga raw, dog dinanog da. Anyamit din dagita nga anak ta. No panagbuyay titibay, saan ama pan di jay salas di maysa, no adda jay maysa. Saan da mabalin nga agsabat dito ibalay, ta sigurado nga aga padamanan. Makapakapsaw ti kasta sitwasyon. Sana naragsak ti pagtaengan, no agap apa dagiti bumalay. Mangantakit din. Barang umay ni Ted, no makita na nga awan dito'y ni Vince. Hey! Hey! Ted! Nagsarita taman. Agar arado ak akit kitaam. Awan oras ko ken ka. Isardeng mo tagsarita ta. Na, taasino ka kuma? Hoy, ibagaklaan kan ka, asaan mo amabalin at agikwain daytoy adaga. At damot bingay ko ditoy. Naglaing kan. Kunamlan asino kang agsasaw. Di kan tupay pulos tumapog dito'y taltalon. Ibagamkit din arombang ama ibingayan ka. Ano ya? Pulos nga awan mabingay mo. Tandaan am dayta. Dakay, iranrantan samot ni Vince apagumurod di tricycle. Itay payakas ta. When nga raw, inakman ka sa Rita. Adan sa manan nakasairan tirik nana. Anyamot daytoy ataon. Rengrengen na datao nga aging inana. Alahain ka bagaan, takababain ka dagiti karuba. Muwan, bakit? Vince, hindi pa man dayta motor. No saan ka nga agbiyahe? Kagura kayo amin dito'y balay. Tanya man ti pagkaskas ta am aya. Amok! Nitid lang ti paborito yung anak. Iso amin ti pangipatawidan nyo iti daga. Itid yung amin kankwanan! Ted, anak ko, awan mo't laang ni manong mo. Rabi iunay yan. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Di uray saan nga agaw awid. Ay, madanaganak. Diyak makaturog. Apay ngamin aya panunutan nyo. Nataanganan dayjay. Amunan ti agawid. Padasa man nga awagan ni manang mo no nagawid ije balayda. Awan lod ko. Awan mo't ngamin cellphone bikan itatangyaw. Ay, inakit din maturog. Sige, taurayak ni manong mo. Idinaawat ko jay text ti karuba. Imaya ko na dagos dito'y balay tatang. Anya-aya tinapasamak. Duan arabi asaan ang nagaw-awid ni Vince. Anya, taapay. Ay, jak man amaw. Nag-report kayo ko man iti pulisya San mi nga amo ti aramiden, May? Kat ni Ted, ayan na. At dayjay kalapaw na ijay talon. Saan pa'y mat ang nagaw-awid dito'y balay? Ay, unay matan dagiti dua. Imbis nga agsinakit dakuma. Insan Ted, Almira, si Kamot Gayam. nagapuak namin di taili. Kat ada na damag ko may papan ka ni Vince. Apay nga umay mo pay lang ibagaday takanyak. Awan bibiyang ko iti dayjay a tao. Ha? Kabsat mo? Saan mo akayat apakibyangan? Di naktupay kayat nga ibilang akabsat. Ay, unay kayon. Nagkaromutan ti sakit tinakam mo kani manong mo. Basol na Ibagam to kada antikan, uncle. Nakita ka no dagiti pulis ti tricycle na ije deraas. Anya? Ngam mapupukaw di motor na. Ti damag, amangan no kinarnap da. Uso nga min ti kasta ita dito'y lugar tayo. Siya kung ti umay nang idanon day tana damag ko ije ili anti. Tay di imbagak ka ni Ted. Kasla, awan laang mo't kankwana. Ay, anyang atan tinapasamag ka ni Vince. Day-tay tati saan tayo nga amo, ante? Ni manang mo, tinapan nang i-report ijay pulis. Ante, apay akas din ni Ted. Kasla, kagura na unay ni manong Vince. Ay, Jack man amo, kastada nga kabsat. Agin ginura da nga main. Taapay aya, ante.
Ay, hindi pa ikat kastadan balasang ko. Diyak man amaw, no dumteng to pa iti ka nito, aba sursurod ang ipatag titunggal maysa. Adamay sa atao ang nakasarak ka ni Vince nga kakabsot ija igit ti kalsada. Kat iso tinangitaray kan kwa na ija ospital. Imbagla, enta nasaya at day ta tao. Iso anas kan ang mapantayo itamat lang iti ospital nga ayan na. Una, mapantayaw. Saan tayo mabalin na baybayan ti kabsat yaw? Ninisamot ka deta si Mangpat. Ay, iso, nagnadita kusina. Nakita na ka nga may. Ay, abakman. Ted! Umay ka man dito'y salas! Tay, danak kaw. Ay ayaban na ka ni Manang Mau. Umay ka na. Apay Manang. Ted, nangag mo ka di imbagak ka ni Tatang. May papan ka ni Vince? Kasapulan na ka no ti Dara. Ag-donate ka di para kan ko na. Manang, Ita amarukod ti panangipatag mo iti kabsat mo, Ted. Insan, kumusta ang tirik na? Nakabsutak pa lang, insan. Siyak ti agbantay kan ka ita. Nagyaman na ka. Ay, wan gayam. Nasalinan ka iti Dara. Diya ka mo na niya tinapasamak kanyak. Kinarnap dati motor mo insan. Katidakas na, dinangranda ka. Malakip ko. 5 banak namin. Kunaknuag may sa laing di tao. Adudagayam. Inambundak. Aging gaanawanan aking tipuot. Wala, agpapigsa ka insan. Kat inton sumaruno, agan anad kanton. Numabalbalin, saan kan nga agbiyahe iti rabii. Daklang amin kahit tagtalinay di balay kat. Taapay. Agapa kami lang kinited. Ay, unay kayon. Agkabsat kayo. Ngam saan kayong agkinaawatan? Nagduma ti ugali ti tunggal may sakada kayo. Katnas kan laeng nga agkinaawatan kayo. Pakibagayan nyo ti tunggal may sa. Agpinasensya kayo. Takas-takat nga rod ti agkabsat. Agsinakit kayo kuma. Di mo nga minamuti ugali tayo tao. Uwan, adda ti madi nga ugali na. Ngam adamat madi nga ugalim. Day tatipod no insan. Katanya ti makonam ita. Tagapuken kwa na. Nasilpuan ti biyag mo. Anya ti kahit mga sawan. Iso tinangidonar iti Dara para kan ka. Anya? Imposible. Insan, mano nga aldaw kang rabii, nga iso tinang banbantay kan ka diti ospital. Binaybayan na pala ang gitaltalunan na para kan ka. Ita, damagak man kan ka. Dakas kadipay ti ugali dayjay akabsat mo. Nanang, saan ka di nga itati panagawid ni Manong Vince manipod ospital? Ay uwan anak ko, napaninruar ni Manang mo. At da pinartik ang manok. Ilutom, tasidaan na. Ha, para kan kwa na dayta? Unanang, tarakan ko dayta ije kalapaw. Amok akasapulan na, tapno nabita pumigsa. Ay da, nagsaya at man dayta na panunod mo anak ko. Agyaman na. Ipahakla nga makapangan itinasaya tananang. Sigurado anabiit ka pumigsa no aduti ka ng anak ko. Manok ni ading mo ated dayta apinartina. Kat impan na dito ibalay, tapno si daem ka no. Ne, nagsaya atin dayja kabsat ko nanang. Idi paibot ngamin ang nasaya at anak ko. Dagit ilaang made iti makit-kita. Abayan nyo, ikarigatak ti mapanijay talon nanang. Anya ti mapan mo aram iden ijay. Surprisaak man ni Ted. Ipakita ka na pigsakon. Ay na, saan mo ang mapanapaan man ang jakabsat mo, anak ko? Ni nanang mat. Dakas lata ti pagkitkitaan na kanyak. Ay, saan mo't? Saan ako nakasidi nanang?
nakaamiris akon. Saan pa'y mat ngamin analpas ti panaggagapas mi insan? Iso ka na yun nakpailaan dito'y taltalon. Agpapada tayo na. Ha? Insan, kita ang ka sumungan. Agpilay-pilay mat amagmag na. Kasla ni matmanong ko, Vince. Aywan, isungag pa iso. Nakasarukod pa'y laang. Ah, Vince! Ada kami dito'y! Mabit lang, inaktulungan. Oh, kumusta ka nga ading ko? Agpagapas akon, Manong. Aya, nakita nga rod. Kat nagbubunas dagiti pagay amulam. Marigatan kapailang amag na. Ngam, imay kapailang dito'y talon. Ading ko, nagyaman akin ka. Taing salbar mo tibiyag ko. Ne, inarakop nakmaten, Manong. Apay, saan na mabalin? Thank you ading Ay, ko. sos! Nagmayat kayo mo tanakit kitaan. Jack lang na itugot niya cellphone ko ka. Tapitsuran kayo kumangagin inarakop. Ha? Mayat nga i-post ijay Facebook. No addaman nasken nga agdinnanggay, dayta ket dagiti agkakabsat. Agsisinakit tayo kuma, katliklikan tayo ti makiapa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagdarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.